Un aotrou kon hag e bried oa brenig mat daou dime. A bredig mat daou dime. An 12 an hag an 13 o ma bihan a zo ganet. O ma bihan a zo ganet. Da zigetour an gant dec'h o zon eus bet kompozet n'ur gwel n'ur wel d'o plac'h yaouank brav ha Tom Hardy. Ha ba ya. Ha hei an gant dec'h o zon eus bet kompozet n'ur gwel n'ur wel d'o plac'h yaouank brav ha Tom Hardy. Ha ba ya. Ha hei oa ket kabl àrnon d'un bennak. Da ebet kwa. Set 'benn ar fin n'eus bet tañvet n'holl baotred oa war-barzh. Me oa me zo bet tañvet eh ganti. Ha war-lerc'h aet kuit kwa. Set bon bah lod lod 'neus graet brav an dra, lod all 'neus ket. Mais oa e gont 'meus bet kompozet ar son-mañ. Alors maintenant je vais vous chanter une chanson avec Swai quand il sera prêt parce qu'il a tellement de fil le pauvre. Kavet ho pod, brav a ray war ar vroia, kavet ho pod, brav a ray war ar vroia. E vo an nozvezh hag ur ganaouenn anvet Ur wech e vo. Gavito zo ur ganaouenn a gomz un tammig deus gortoz un dra bennak. Pe ra pe un bennak pe un dra bennak, n'ouzon ket. Nemet un dra, un dra vat a vefe. Commencer par une chanson qui s'appelle Ur wech e vo, Il y aura une fois, ou il sera une fois, et qui parle, je crois, je pense, de l'attente de quelque chose ou de quelqu'un. C'est un peu libre à vous de penser, d'attendre ce que vous voulez ou qui vous voulez. Mais c'est quelque chose de bien, quelqu'un de bien.